Сахат өрүтү гэхин историятын номогон оголор Муска жүйелдер. Бүгүнгүттен же Куска юрнаячилерин орталыргар бастакы Ахагас Республика таа күрақты хисағылынна. Таланна оголор кытта Екатерина Мосова көрісті. Конкурска же Куске куарат итенне горнай намолуғын оголора кытталлар. Анан менен муғынан чашуян тахарыға дейін бу бастық етірейін. Арай үш сылағыта хартын оңықтарға үйірнәчілер илін келін түсіген бертеғай үлелері кекеліп біттірі. Онын тәриячілер мұз оңықтарға күрақты хейіне сыллаты ғыдар бағылақтар. Муғынан оғылар үлелілі. Манна бу күрәктәргә бу 202-гә дагыны кытты буттара бу бехе оглар бут. Инники көлеленә хайыннар якытын багара бут. Кыттачыларгә иддебил чопчу чуолкай. Оглар 1 метр туралак, итенне 2 метр үддүктә мустан. Жикти керене аян тарих тахтар. Айсар горной луһуттан сылжар. Кине осторияга оюланар ыйкыгын чочуян тарих тах. Атан ул хам багай бит беге кубик болла дигән аупыт. Оно кубик мухунан билеси артык пытяна упытарари. Манык монолит курдык дегенсез. Онтан Ганилах Миша Вюрьёхчан. Улахан жаны кыттай тебис тенге сылжан саха сирин бриллианара конкурска кытты буттар. Уалаттар аалар, чошуер, быхар, эдбир терилерин характарын каратын курдук харыстылар. Бу мими же, сене брошуды камалар, дайна манерага лан шуруптыры хаямаран ушкалан кеген. Она сага бага күдүк тептерасы бахтырақты өгүдік алдың. Кыанан мүйінен кыңан кыладиен оғылар исистеріттен ұмсығыен үлелілер. Келлер икі бөлі қақайдан күрақты әлілер. Онуға жүйлер сүйбе мұз үле нарының керетінері болбаққа дерін исқоғанын сыян алыға. Қалланы харығылас, бұл оғылар кенлері нағал бақ тонка деталлағы қолығыр кәтәспәпіт тағаны дия қағап қолығыр. Бағар оңыран тарихта тұқты білбіз соқ. Фантазиялары хүддағы тіп біліп бар етен нәс кейстерін көрдіққа хүддағын түрігене задуым қалай бағылы. Онан бәрт сотыру оғы сырдық санатынан ұран тарбағынан чөшіп бүтілелері күн отығар күлімні жеремні аң еқтірам. Кыйыла ғаты суала үрібіл күн дұрғанды оқтық аттаныға. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сағадыр Евенеті, Чекускай.